Di chara no dhuit chara. Déanaimis sé seo. Cuimhnigh ón uair Tá tá an cnó mó lámh nó tá an cro mó leor. Móide mai ionann nó ionann orm orm. Seo mó chhlár ban. Traein, seo traein. Tá an traein na ráillí. Ráillí nó rólí. Tá an traein ag an stáisiún. Ag móide mai ionann Agam. Agam. Piongain. Seo mó Phiongain. Tá Piongain Agam. Cait. Coach. Seo mó chait. Tá coach Agam. Seo mó dragúin. Tá leor dragúin Agam. Seo mó pheataí. Mai agus tú. Mai tú. Mar sin. Ag móide tú is an Agat. Tá cyfeid páta atá Agat. An bhfuil cat Agat. An bhfuil coach Agat. An bhfuil dragúin Agat. An bhfuil dragúin Agat. Tá gruaig dhonn agus ban orm is dachanna iad dhonn agus ban. Céin da atá dó chuid gruaige. An bhfuil sé fin. Tá fin cosúil le buí. An bhfuil sé rua. Tá rua cosúil le dearg. An bhfuil sé dúmh. An bhfuil sé lia. Tá lia idir. Dúmh agus ban. Is dachanna gruaige iad fin agus rua. Ní buí ach fin. Ní dearg ach rua. Sin inis. Fan bombitse. Fan nóméid. Le móide tú is ionann let. Slán let. Anish. Slán let.